Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. 27-oktyabr, Xojeli balıq bazarına keldik. Videomızǵa bir dana layk bassańız, kanalǵa aǵza bolamız birgelikte. Búgingi bahalar qanday bolıp atır eken? Aldınǵı bazar Nókis balıq bazarın túsirip edim. Birgelikte usı bazar menen salıstırıp kóre beresizler video dawamında hámmesin. Al, onda videomızdı baslaymız. Hámmesi biypul zatlar. Kommentariya jazıń, áytewir. Ne qıldı? Muxammed, молодец, jazıp ketiń, zor, Muxammed dep ketiń, áytewir. Minekey, Xojeli diyqan bazarınıń aldında birgelikte balıqtıń bahaları ózgerdi me? Qanday boldı? Video dawamında kórip alsańız boladı. Assalawma áleykum, qaraqalpaq xalqı. Tashkent Motors Qaraqalpaqstan avtosalonında tayın turǵan avtomobillerdiń túrleri: JAC GS6, G7, GS8, pikap T8, BAU, Dongfeng avtomobillerin bir saattıń ishinde alıp shıǵıp ketseńiz boladı. Bizdiń mánzilimiz Allayar Dosnazarov kóshesi, Shımbay jolı. Yaǵnıy aytqanda, ekewiniń kesilispesi, ekinshi medshkoldıń qarama-qarsı tárepi. Assalawma áleykum. Aq balıq nesheden boldı? 25 mıńnan. Maydaları bar, 18 mıńnan. Maydalar 18 mıń. Neshe kilo bular? Bularǵa shama 700, 708 gramm. Ana, arjaların ayt. Yaqshı, 22 ajıradı. Kelisip beredi kóp asa. 22 mıń? Awa, 20 mıńnan beredi. Onnan hám qaytıp beredi, skidka bar. Arja 25-ten. O, 25 mıń ba? Jılan balıq ne? Anayaqqa ma? 35 mıń. 35 mıń. Pestrıy bar, 35-ten. Telefon neshe? 90 593 86 60. Aha, qızıqqan bolsa xabarlasasızlar. Neshe kilo shıǵıp atır, ey? Jılan balıq. 1 kilodan ótedi. 1 kilodan ótedi. Qalay, tamam. Sazan. Sazan 38, qalay? Sazan 38. Al anı. 22 mıńnan. 22 mıń, nesheden beremiz? 1,5 kilo. 20-dan beremiz. 20-dan beremiz, ya? Biziń kanaldıń atınan kelseń, 20 mıńnan boladı deydi. Mınalar. 20 mıńnan. Mınalar hám bar ma, 20 mıń? Nesheden beremiz bular? Ol 20-dan ma? 2 kilo. Nesheden? 25-ten. 25 mıńnan beremen deydi, minekey. Neshe kilo? 2 kilolıq. Qayerden kelip tur endi? 2 kilo. Shınazdıń balıqları. Shınazdıń balıqları ma? Tashkent, Shınazdıń balıqları deydi. 35-ten mine. Belomorlar 35 qara. Tiri balıq 35 mıń. 35 mıń. Belomor bar, 35-ten, 45-ten, 2 kilo. 2 kilolıqlar mine, belomorlar 45-ten mine. Qáne, ishinde bar ma? Bar, awa. Kóter, qáne, kóter. Oblojkaǵa qoyaman, chotkiy alıp. Telefon nomeri neshe? Anaw ma edi? Ya, ya, 395. 395. 99. Neshe? 395, 98, 99, 91-den. Ha, ózińiz etip atırsız ba endi? Hár qala kún aytıp. Hár qala kún? Kólde ǵoy, ya? Ha, kólde. Kóldiń balıqları. Suwıp ketti ǵoy. Assalawma áleykum. Sizlerge neshe beremen, balam? Mandraj bolmań. Jánibek, qalay? Aman-saw. Aman-saw. Jumıslarda tabıs. Qanlıkóldiń balaları. Biziń Qanlıkól klientlerge sálem. Xojeli keliń balıqqa. Ha, telefon ayt. Tak, 91-lik, 174 72 92. Jánibekte xabarlasa. Jánibekte xabarlasa beresizler. Zemlyaklar bolsa, layklar basıp ketemiz. Qanlıkólden bolsa. Awıllaslarımız bolsa, videomızǵa bir. Mına jaqta tiri balıq, balıq ónimleri. Házir xabarlasıp kóre beresizler. Jahangirdiń aldında Azadań balıqları bar, minekey. Basqa kúnler usı jolda boladı, minekey. Mınaw zakrıtıy diyqan bazar, minekey. Usı jerge, mınaw kóshege kirseńiz, áytewir, balıqtıń sol jerinen tapsańız boladı. Birgelikte búgingi videomızda da Azadań balıqları qanday bar eken? Qalay, Azada, arman? Yaqshı, yaqshı. 18 mıń. 18 mıń? Yaq, 18-den beremiz mına. 18-den beremiz. Awa. Mına 22-den durıs keledi. Ishi, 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 ishi. Kórgizbege qoyıpsız. YouTube ushın ba bul? Awa, YouTube ushın. Skidka qılıp aytıp atırman da házir. Ha, skidka qılıp aytıp atırsań, ya? Awa, mına 33-ten beremiz. Mına 33-ten beremiz. Awa, mına 17. Mına 17-den. YouTube'tıń atınan kelse, ha? Awa, skidka qılıp aytıp. 17 mıń deydi. Tiri balıq pa? Qanday? 43-ten? Awa. 43-ten deydi, minekey. Balıq kóp pa? Balıq kóp deydi. Kelse skidka qılıp beremiz. Aha. Basqa kúnleri bolsa, áytewir, kele beresiz. Qoldan kelgenshe, áytewir. Layk, komment basasızlar, sonda skidka bolıp turadı, áytewir. 30 kilo ótse bir waqıt bonus bar. Aha, 30 kilodan ótse. Aha. Biziń kanaldıń atınan keletin bolsa. Komment jazıw kerek, layk basıw kerek. 90 704 44 09. Azadanıń ózine xabarlasa beresizler. Assalawma áleykum, harmańlar. Bar, bar. 100 kilo ma? Zakaz menen toy bar, toy bar. Toy ma? Bol. Kele bersin, bol. Al, paketti. Minekey. E, balıq jegeń keldi ma? Ha, berdim, paket. Mine, tap-taza, mine, mayı shıǵıp. Layk, komment ayamań deyseń. Biybazar kúni Azada optom degen jerde boladı deydi. Neshe kilo boldı, Ayan aǵa? Ber, ber. 100 mıńnan bere qoyıń, ya. Al, ánekey. 418-den berdik, 4 mıń qayttıq, minekey, 100 mıń somǵa bere qoyıń. 100 mıń som ba? Al, al, 100 mıń somǵa berdik. Мощный balıqlardı. Al, mánzillerin tanıstırıp óttim. Laykti ayamaymız, kanalǵa aǵza bolamız. Onnan keshe bárin túsirip atırmız. Layk, komment ayamań ba? Eń zor kanal. Tez. Sawda basa bas, qala kún kele beresizler. Al, onda videomızdı juwmaqlaymız.